kel mos ki ta ki ta trena algen? Si, ami si. Pô, bo N kre fika rixu forti sima bo. Bu ta bu ta pun djuntu ku bo pa N pa N trena djuntu ku bo tanbe? Abo klaru, ami ta kobra 50 euro pa mes. I ami ta kobra un parti anti ki nu kumesa trena. Si. I ademas, si bu ke fika forti sima mi, bu ten ke trena 3 bes pa semana. Bu sta interesadu? Si, si. Abo, bo kel parti ku e kantu go? 25 euro. Ta, kel ka ten prublema. Obrigadu, obrigadu. Kel ta da gosi li. Si. Si, obrigadu propi. Obrigadu. Vamos. Ok, manhan nu ta kumesa nton. Ka ten prublema, manhan. Obrigadu, yo. Vamos, li ta trena algen. Fodas, ora dja sta la ta bai trenador inda ka ben. Puta ki pari propi. Keli keli kuzê ki sa ta pasa mo la sa ta futi merda ku mi propi. Dinheru dja teni dja. Ago é pa N trankiliza pos. É ka si N ta perde nha dinheru, N ta perde trenu. Ka si kuzê N ta fase. Ago xa ben da un pokinhu di trenu li. Fodas, fase ka ta ben. Porra! Odja sta tardi! Tardi kel kabron la inda ka ben. Abo mos, abo si ku ta fasen? Abo mos. Eh, abo mos ke? Bo nu ka fika di trenaba, bo nka nka pagou pa pa nen trena? No mos, bu ta konfundi algen. Sa konfundi du karalhu, bo nka pagou ku fla ma manha ma nu ta trena? Bo ndou dinheru pa nu trena inda bu ta fla ma ma nsa konfundi? Konfundi u karalhu, ou bu da nha dinheru ou nu trena? Pra já da nha dinheru pamodi nka kre algen responsável. Bu ta konfundi algen. Konfundi modi? Kada nha nha dinheru ku ta ki problema ku ta ten bu ta mo ka ki merda ki ta panhau gosi di mi. Djan fla mo sta konfundi. Konfundi do caralho. Djan fla mo sta konfundi. Sai di nha frenti, por favor. Djo li, o ki nerva, o ki nerva, n ta nerva. Sai di nha frenti. Sai di nha frenti. Ai nha mai, mon ta mata diabu gosi li. Mon ta mata diabu gosi. Sai di nha frenti! Ainda bu sta li! Sai di nha frenti! Sai! He, ô ti ba sai li, N paga-u. Ô bu ta da nha dinheru, nu ta trena, ô bu ta, ô, ô nu ta trena ô bu, bu ta da nha dinheru. Dexa, dexa, dexa. Pra já.